Rhodri Jones dwi'n 37 oed. Dwi'n byw yn Llanuwchlyn. Cadw gwartheg biff, pedigree duon Cymraeg. O'n i'r rhan o'r gyfres gyntaf Fferm Ffactor oedd yn brofiad unigryw. Swn i'n licio meddwl erbyn hyn mod i'n gryfach cystadleuwr ac yn bendant yn fwy penderfynol a fynd adre efo siar o'r pick-up. Yn enw i yw Heilyn Thomas, fi'n byw ger Llandysul. Fi'n wyna jyst dros 200 o ddefed a mae rhyw 25 o wartheg biff dy fi. Bes i ar Fferm Ffactor nôl yn 2011. Oedd e'n brofiad gwych brynu, nes i tipyn o ffrindiau newydd. Mae da fi bersonoliaeth hapus, cyfeillgar a joio byw. So, joio yw'r nod. Rhys Williams dwi'n 36. Dwi'n byw yn Dyffryn Glyncil Tywyn. Da ni'n ffarmio biff a mae yna ddiadell o 200 o ddefed acw. 2013 nes i drio Fferm Ffactor ddwytha. Ges i lot o hwyl, oedd yna chwerthin fi dechrau sôn. A wedi dysgu lot o fyd. Do, mae yna dipyn di sticio yn y côl. Gobeithio. Dwi'n abod Rhodri Brynllech ers dipyn go lew. Fydden ni'n gweithio fo'n gilydd am bwl. Heilyn ddim di cwrdd o rioed o blaen. Mond i weld o, wel fi sy'n googlo fo ar y Fferm Ffactor y gorffennol a dweud y gwir i weld ffasiwn wyneb o gyda fo. Gen i yn y gystadleuaeth eleni gweld rhyw dasgau ynglyn â falle anifeiliaid gwyllt fel llewod neu eliffant, giraff. Fi'n credu fydde fe'n good i'r tîm cael meddwl tu fas y bocs. Un o'r tasgau anoddau i fi o bosib fydde gwaith mecanyddol. So gobeithio bod y ddau ma'n eitha cry am hynny. Oh no. Wel, mi dria i wneud rhywbeth, a mi dria ngora wneud o. So, geith Fferm Ffactor, lecho beth bynnag licio nhw atai, a mi dria i ngora i wneud nhw. Swn i yn galw'n hun yn berson cystadleuol yn anffodus, yn or-gystadleuol ar y degau. Dwi'n yn gallu gadael hyd yn oed i blentyn bach yn chwaer ennill mewn gêm o Tiddlywinks. Gobeithio nhw'n i gelio fel tîm a bod ni'n drawstoriad eang o allu a bod y ddau arall yn fodlon gweithio cyn gweted a fi i ennill y pick-up. Da ni wedi bod yn cystadlu o blaen, ac os ydych un yn ni wedi dŵad i'r brig, ddim yn aml iawn, chi'n cael second chance, so tro yma, watch out, da ni'n mynd i ennill. Oh, no.